Minecraft les gars, épisode 17 de la survie. Alors avant que la vidéo commence, n'hésitez pas à lâcher un like et à vous abonner à ma chaîne, ça me ferait extrêmement plaisir. Et si vous le voulez, mettre la cloche de notification pour voir mes prochaines vidéos. Alors les gars, ça fait longtemps qu'on n'a pas fait la survie. Du coup je vous avoue que je sais pas quoi faire. Alors on va récupérer les œufs, il y en a eu 15. Bien sûr on va regarder s'il y a eu des petits bébés. Allez, et ils ont de la chance. Allez. Dernier. Et ben non. Ok, du coup là on va prendre un petit perroquet. Déjà on va aller dormir. Qu'est-ce que tu fais là toi? Je t'ai construit une maison ici. C'est pas pour que tu viennes ici mec. Ok? Je te tue pas parce que... Ah oui, pour ceux qui veulent... Pardon pour ma voix cassée. Pour ceux qui se disent mais pourquoi t'as un villageois? En fait j'ai un bug. Je sais pas pourquoi. Faudrait que je règle ça. Bah, après moi ça me dérange pas. En fait j'ai des villageois qui spawnent allez 150 blocs autour de moi. Enfin entre allez, 0 à 100 ou 150 mais du coup voilà. Ah bah tiens, on va peut-être s'occuper des moutons, ça. Vas-y, viens, mon petit Pierrot. Voilà, mon petit ami. Je l'aime bien, lui. Voilà. Et dans les commentaires, dites-moi comment vous voulez qu'on l'appelle. Ce petit perroquet là. Bon, du coup, en fait, il faudrait déjà séparer. Mon pire, attendez, je vais tuer les bœufs. Je suis désolé, mais c'est pour le bien. Donc là, ce sera l'enclos à moutons. Et du coup, l'enclos pour les vaches. Attendez. Ou non, pire, ce sera l'enclos à moutons. Bah attends, putain, mais là, je commence à me stresser, je sais pas pourquoi. L'enclos à moutons, là, je pense qu'on va aller chercher les moutons au pire. Ok, j'ai du blé. Oh la vieille musique, on me fait plaisir à entendre. Après, il faudrait que je récolte mes plantations. Putain, j'arrive plus à parler, les gars. Je suis vraiment désolé, mais ça fait longtemps que j'ai pas fait de vidéo. Après, les vidéos Clash Royale et Clash of Clans vont bientôt arriver. Du coup, voilà. Et aussi, annonce importante, les gars. Je vais peut-être avoir une deuxième chaîne YouTube. Je sais pas, je réfléchis. Mais si j'ai une deuxième chaîne YouTube, ce sera vraiment que du gaming. Ça va s'appeler Valox Gaming. Du coup, sur cette chaîne, on fait du gaming. Par exemple, moi, je vais peut-être faire une autre vidéo où je vais construire un Lego. Du coup, voilà, un Lego Star Wars, c'est une sorte de décoration. C'était je crois que c'est saison 5, le petit droïde là, noir, qui est dans la neige. C'est quoi ça? C'était quoi? Je croyais à un creeper. Bon, tant pis. Du coup, voilà, je vais monter ça. Bien sûr, ce sera en accéléré. Il y a des moments. Du coup, je pense que ce montage il va être dur à faire. Parce qu'il faudra que j'accélère des moments. Parce que je pense que ça va me prendre au moins 1h30. Et aussi, désolé pour mon inactivité pendant un mois. En fait, je me suis fracturé le poignet gauche en tombant sur le poignet. Du coup, pendant un mois, j'ai pas pu. Je voulais faire des vidéos, mais je me suis dit ça allait être galère avec un plâtre de, de jouer avec une manette. Du coup, voilà. Ok, il y a un loup, mais il y a pas de mouton. Bien sûr, je vais couper des moments. Bon, pire les gars, on va se retrouver quand il y aura des moutons. Du coup, à toutes.
Later. Ah bah voilà, un mouton. Allons le ramener à notre chère petite base. Je pense que ça va être difficile. Au pire, ouais, je vais peut-être ramener que lui parce que si je galère à en trouver, je vais peut-être les faire reproduire. Et on va peut-être faire un enclos pour les vaches. Hop. Oh, mais toi, qu'est-ce que je t'ai demandé? Bon, là, j'étais un peu. Oh! Oui. Mais attendez, les gars. Il y a une grotte juste en dessous. Attendez. Hop, hop. Ouais, mais en fait, il y a une grotte juste en dessous et ça, c'est. Parce que même sous ma base, j'entends des grognements. Mais il y a des creepers ou quoi? Franchement, ils sont dans la grotte, mais. Oula, ah, ok. On va peut-être ramener le mouton de l'autre côté. Ça serait mieux. Du coup, voilà. Bon, on se retrouve à la base parce que là, le mouton va prendre 300 ans. Later. Ok, voilà les gars. Du coup, j'ai mis le petit mouton dans. Bah. Mais. Il y a vraiment des. Voilà. Donc, ça, c'est vraiment que pour les. Voilà. Bon, du coup, voilà, on a fait la reproduction des moutons. Du coup, on va partir farmer le bois. Du coup, on se retrouve, les gars, juste là-bas. Later. Bon, voilà, après cet épisode de farming de bois, nous sommes à. Alors nous allons dormir. Je pense qu'on va construire un enclos pour les. Ah non, je sais qu'est-ce qu'on va faire. Déjà, on va mettre ça là, tac, tac. Ouais, ok, tac, tac. Je n'ai rien. Attendez, il faut que je fasse un coffre pour les. Pour tout ce qui est nourriture. Hop, hop. Voilà. Tac, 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 tac. Voilà. Donc là, ce sera tout ce qui est nourriture, les gars. Hop. Ouais, ça c'est de la nourriture, ok.
Bon, attendez. Tac, tac. Là, ce sera tout ce qui est les trucs de mob, tout ça. Oh. Non, pas les flèches. Les flèches, on va les mettre là. Non, les flèches. Mais je dis n'importe quoi là, les gars. Hop. Ok. Il faudra que j'augmente ma sensi, je pense. Hop. On va faire juste ça parce que après. Oh non. Non, je sais pas. Bon. Hop. Je pense les gars là ça va être aussi en accéléré. Du coup il y aura une petite musique de fond. Allez go. Donc comme vous le voyez du coup on a fini le sous-sol. Dans le prochain épisode, bon on aura vraiment, on mettra les fours. Bon là non les prochains épisodes on va cultiver ça. Et juste avant de vous dire, en faisant ça, j'ai entendu un gros bruit. Et vraiment c'est pas... soit c'est un dragon, ou soit je sais pas ce que c'est, mais ça fait un bruit sourd. Du coup, si vous pouvez me dire c'est quoi, c'est pas un zombie, à part si. Attendez, non. Les gars, je crois que c'est les géants zombies. Je sais pas s'ils font un mode. Mettez-moi dans les commentaires s'ils font un mode pour le géant zombie. Oh, si c'est ça, alors là, je suis refait. Bon bah du coup les gars, j'espère que cette vidéo vous a plu. Du coup franchement c'était un merveilleux épisode. Et salut!